Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Leo tsidja pvanu nipartage masikitifu ikayao ngaminayo uhusu mwendo mwi ikayao ngwona entsi yahatru. Uhusu mwendo mwi ikayao ngwona emabavu yahatru, ne midji yahatru. Emidji ikayao, ikaya ndize mbinga zaheze région. Mana hena région harumwa Ikomori, ihana mdji, uko ndo mdji nde ramu wahe région iyo. Na nde midji ikayao, ikana ufaume waheze mabavu. Leo kabla nandza rangaliye harumwa ekimila yahatru shingazidja, wandru hamba ntsi. Karongoa nde ntsi ya Mbadjini, nde ntsi ya Mahame, nde ntsi ya Bambao, nde ntsi ya Itsandraya, nde ntsi ya Hambu. Mana hindri, waka système royal, hena mdji kana système ufaume wahao, uko kawendesa e région. Emidji iyo, ikaya nde emblème, ikaya nde beramu, ikaya nde midji yakautanura harumwa ze région zahatru. Yakaongoza ze région, yakaongoza entsi harumwa maendeleo. Leo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, emidji yahatru yo, irendeha midji huru abu na pvo ngiyo na wandru. Emidji yahatru ngiyo na wandru na pvo ngiyo hama kaitsina wandru. Mana kale o mwanadamu, hadja wakati, wakaone ndrongoo mbi, kakazamba. Yaone ndrongoo mbi yadazi. Yaone ndrongoo mbi, kakaziziya, apvo binadamu uta. Hauka eshifanya différence ya mwanadamu na nyama, ndiyo. Ndo wona ndrongoo mbi, yambe zinu mbi ngamziziyo. Hauka Mtrume hamba, "من رأى منكم منكرا فليغيره بيده." Omndru na ndrongoo mbi mwanadamu, ngiyandzo yaziziye ho mhono. "فإن لم يستطع فبلسانه", eka kana ushinda natso zamba. Leo kartsuno zamba, kartsuno ziziya. Ngapvo binadamu ngonda. Emidji yahatru iyo, irendeha midji huru abu na pvo ngiyo na wandru. Leo mtsorenga exemple, ho mdji nazaliwa mdji hama Ikoni. Hale mila, ikao protéger emwana wa mdji. Ye mila ikao somesa emwana wa mdji. Ye mila ikaya nde gardien yaho mwendo wahe mwana wa mdji. Mwana wa mdji yasome, hukaya nde avenir waho mdji. Ye mwana wa mdji ya protégewa hamwa limite, uka leo, ka wakati wenda shioni kadjaone, yabalwa pvehwa shioni, eka wakati wenda msirini kadjaone, yabalwa pvehwa msirini, eka hapvo sondzani djau baha uzisiwa, eza barulo ndzani kadjaona djawabu djema yadjibu, ngodjo rengwa enda yayo. Emila inda ikaya, ikana mkontso wa uveiller, wa surveiller mabavu yahatru. Na uongoza tsena ye sirikali. Hauka ika wambe sirikali, uka eza ndrongoo zinu ngazendo nayi. Eza ndrongoo zinu tsi nde namna inu. Emidji yahatru ika uharaza hudja mvinyo harumwa emidji yahatru. Ika uharaza hudja mabangi harumwa emidji yahatru. Leo zinu ngwezo zana dia mbehedha. Na iyo nde alama yoka mdji ngwendao zawo. Iyo nde alama yoka ntsi ngendao zayo. Ndo wakati pvoko ze ndrongoo mbi zina dia mbehedha. Kapvatsi ndrongoo ya shonga, kapvatsi ndrongoo ya pewa hama alcool. Alcool, ngapvo histoire raparo ambilwa yo, anecdotique, harumwa ye wakati rakado kumo shioni. Ukana emvinyo, na ufanya zina, na uhiba endziro ndayi. Heni mndru akawonesa yahifikira. Bahi rambilwa ka endziro mvinyo. Hauka eka uno mvinyo, ngodjo fanya ze ndrongoo zo piya, ngodjo hiba, urende nayi. Ayi pvala ndrabo ulala na mdzadze waho. Ulala na mdzadze waho, hau unwe mvinyo, hau utowe roho. Yambwa ka, bon, waka wandru wararu, histoire namna yakaya, waka wandru wararu. Wauzisiwa, udjo tsaha unwe mvinyo, hau udjo tsaha ulale na mama, hau udjo tsaha utowe roho. Emdzima hamba djo tsaha ninwe mvinyo. Mana kaona ka nde mvinyo nde nyangu. Bahi baada hanwe mvinyo, hauwa mdzadze wahe, hatowa ne roho. Ula mdzima hamba ka mi djo tsaha yalale na mdzadze wahe bahi. Ye mdzima hamba djo tsaha yatowe roho bahi. Wandru wao hena mndru hafanya dhambi dzima bahi. C'est, en fait, ndaza siku hamba anecdote, histoire zaka uonesa gravité ya unwa mvinyo. Sha ula hanwe mvinyo hafanya zo ndraho. Hauonesa ka unwa mvinyo ndrongoo ndziro. Hauka unwa mvinyo, motro msitu unwa mvinyo. Yo wangamiza emaendeleo usoni yahe. Leo mdjo renga exemple ntsi hama Marekani. Président Marekani, eka haparo unwa mvinyo, eka harumwa Marekani. Yo tsi ntsi ya kiislamu. Sha hata wafanya mvinyo, ngwadjo ka mvinyo tsi ndjema. Mono bese video zindji, Donald Trump haka udone conseil mwana. Hamba ntswandza nihuone unwe mvinyo. Hau djitatu. Hau dungi wandru wayi. Na wo tsi islamu. Sisi ngasina mbili. Ngasina culture ya kihatru. Kauziaza ndrongoo izo. Ngasina ye dini. Leo, inna lillahi, Hama rike nazamba ye midji yahatru ngiyo urabu na pvo ngiyo na wandru. Djeli ura waswili pvanu. Ye midji yahatru bahi yarani ya midji bahi. Midji yahatru itso wona mbi, itso wona ndjema. Ye midji yahatru itso udjuwa mbi, itso udjuwa ndjema. Ye midji yahatru itso udjuwa zikiriyo na zirisa. Zinu piya zidja he ajali ya mwanadamu, eka yarenge hawa nafsi yahe, irendeha ndo beramu yahe. Hauka miongoni mwa utajiri Mwenyezi Mungu yanika mwanadamu, yamba ka, yamtukuza, yamba ka inde wa kheri hamwe zindru zumba piya hamwe ardhwi. Ndo uka hamnika ankili. Intelligence, yo ndrongoo ikayao yo nkuu hakuu harumwa utajiri piya Mwenyezi Mungu yaunika mwanadamu. Hauka yo msongeza adistingue mbi na ndjema. Shifanya différence yahatru na zinyama, nde intelligence. She nyama yo réagisse avec instinct. Leo binadamu riwona ule harumwa entsi yahatru ne midji yahatru. Na wanu wandru wadwambwa nde ma gardien wa midji yahatru. Ndo wandru wa mila, warendeha wandru waendao he instinct. C'est-à-dire nde hawa nafsi yahao nde waendesao. Ye place ya intelligence yahe cerveau, yende congé. Hauka eka leo mwanadamu ngodjo amba ndrabo, yahundre mapesa. Yambe ndrabo. Nye yahundre mba ufahari, hau mba ndrongoo ya kidunia. Yarende nayi, yahundre mapesa. Yarende nayi, yahundre ufahari. Hau yahundre uhuu, yapvo binadamu uta. Leo izo nde zirundao harumwa midji yahatru, harumwa mabavu yahatru. Leo ngamina masikitifu mahuu. Na ndizo, ukana, emidji yahatru, ngendao zayo, nasi ngasi pvanu ngaruonao. Leo randza, rike karidjandza, ripasha meli ndzima. Ne meli iyo, eka mdzima haifusu, ifuha, ngarudjo zama sontsi. Yapvo kapvatsi mndru, ka leo ye Mkomori, ilazimu ya ignorer izo ndrongoo ikao ngazidjiriwo harumwa entsi yahe. Hauka quel que soit izo yadjodjuwa yambe, sha baki Mkomori. Mwenyezi Mungu harumwa Qur'ani harambia, يا أيها الذين آمنوا إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Mwenyezi Mungu miongoni mwa uhuu wahe hakandza ronese, hamba tsimumbuni mndrumme na mndrumshe. Tsimumbuni ha tribu. Yapvo eka Mwenyezi Mungu hakandza ndzolo Marekani, hadjo ka hadjo. Sha hafanya ndzolo ya Komori. Eka Mwenyezi Mungu hakandza nifanya ndzolo ya Shini, hadjo ka hadjo. Sha hafanya ndzolo ya Komori. Ba hamba harumbu ha tribu, ha tribu. Hena mndru ngena devoir ya ulutter e tribu yahe ike ndjema, c'est-à-dire ndo watwani wahe. Nde l'expression ya shuma yaka udo hamba, حب الوطن من الإيمان. Na yo tsi ndrabo. Omndru wandza pvo yazaliwa, yo imani. Leo mndru kana udjo enda yadjetablisa mwa ntsi ya mndru itso yahe, yalekeze kaula ndo hao. Bari zinu ndrongoo zidondo. Hayi. Pvanu mana zinu ndrongoo zidondo ndapvo kazifanyiwa. She ndjema ndo mndru ndafanya wahe. Leo inna lillahi, miongoni mwa ze ndrongoo rakanazo Komori, udjifahari. Nde nasaba ya mndru. Mkomori udjiremeya ne nasaba yahe. Mkomori udjiremeya no wamzaya. Mkomori udjiremeya no wamdjuhu. Leo zinu ndrongoo izo piya, ngezindao zazo. Mndru ngunikwa mapesa, yarende nayi. Mndru nge prêt yakauhe, mwanamme ngurendeho mwanamshe. Nanikwa mapesa, mwanamshe ngukubali yarendehe mwanamme. Nanikwa mapesa, dhwamana wa mdji. Ngodo hamba ndrabo. Havuriza mafleur, ndrongoo zendo nayi, nanikwa mapesa. Dhwamana wa mdji. Yakahamba zendo nayi harumwa emidji. Kahamba zendo nayi harumwa lebavu. Nge prêt yalekeze, hena mbi ikao ngizo. Nanikwa mapesa. Yapvo binadamu ngonda. Sha zinu piya zidjadje. Kabla ndza rifanye mna bilan mtsi zinu piya zidja. He twabiya mbi zindji harumwa emidji yahatru, na twabiya yahusu mvinyo. Leo mvinyo halalisha harumwa emidji yahatru. Ngaronao harumwa emajaliko yahatru ya kimila, uko wewe hali wandru wakaenda wazini, ili watsabuhe wadzima, wafurahi, he mwananya wapvo yalolao, yarendeha bali. Uka wandru ngwalewao kimsadjadja. Wandru ngwano mvinyo, wala ngwendo durubadi. Wakati wa hali wadosha durubadi. Hali, eka mndru hende bali ni mndru aka udja yarengwa ipulwa zenyile. Yozungusiwa. Ngarizishilao Ikoni yahatru. Leo, emidji yahatru, ngwafanyao djaliko, ngwafanyao bali. homidjini. Wanu ngwanu mvinyo wa mbepvo, wazini ya mbepvo. Hamsadjadja. Wanu wo yapvo ngwazangalia uzodjiri. Ni mafundi wa dini, ni wala ambao madhwamana wa mdji. Kapvatsi mrongo. Ntsu amini ka harumwa histoire ya midji yahatru. Mdji wahangu hama ndo mdji wa Fumbuni. Hama ndo mdji wa Ikoni, hama ndo mdji wa Shuwani, harumwa ya Mbu. Hama ndo mdji wa Ntsudjini, apvo yo nde Itsandraya. Kapvwaparo kaya génération ya malashi hama nde ze génération za pvaha. Génération zendesao midji yahatru apvaha, zinu génération za malashi. Ndjaparo ona wandru wa hara, wandru wa dingoni hama ndawo. Mana shikomori sha hale wandru hamba, apvaha msindanu mala onzera. Bahi wandao. Ndo walo ni midji yahatru leo wendao. Ndo wandru watsosubutu wamba ka zinu mbi. Ndo wandru watsosubutu waona mbi wamba ye na mzeba zinu mbi. Wangu udhwamana. Wuyatsosubutu yazamba ntsu amba huzizia. Bahari nguri yunguro hindri. Mwenyezi Mungu hamba ritsire mndru wa mwe ardhini uri mndre waeshe. Mwenyezi Mungu hamba ritsambudiye mndru wa mwe ardhini uri mwambudiye waeshe. Mwenyezi Mungu hamba idu rizukiyo. Yarinike we riziki. Idi yarinike ushirilao. Zabari ndjoka ura mwanadamu hama ndamu. Zabari ndjoka urenga mwanadamu, ni mstehi hama Mwenyezi Mungu naye mwanadamu. Apvo expression ya shiarabu yamba ka لا طاعة لمخلوق على معصية الخالق. Kapvatsi stehi hamwe yaumbwa hwenda à l'encontre ni yaumba. Hata mwa surati Luqman, Mwenyezi Mungu ya hakurambia, hamba ka ووصينا الإنسان بوالديه. Hakurinika ze swifa za ho warizaya. Bahi hamba ruwarende zema ruwastehi. Sha hamba hindri hamba وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا. Sati Mwenyezi Mungu hamwe Qur'ani kado zindji, harifanya référence ka baanda rimstehi, ristehi warizaya. Sha hamba to wamzaya nikao muamrisha nimwende à l'encontre, hamwende hamwa ndrongo ikao kamtsuzidjuwa, kamtsuzelewa, mtsikubali. Apvo harambiwa, وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Wakati Mwenyezi Mungu ya décréter hamba rimrendeze, riabudu mndru katsi ndaye. Hamba rirendeze mwarizaya, ristehi warizaya, riwandze, riwatwoyi. Ha namna ikao kapvatsi limite. Sha hamba ka, ikao wariamrisha rifanye ndrongo ritsozelewa, ritsiwatwoyi. Leo bo mwanadamu, ngawe pru wambe ndrabo. Leo ngono mndru dhwamana, wa bahari wa mila, yarenge micro, yaswifu gouvernement itoroho. Swifu gouvernement pvoko ka ngondo lapitali, nguhuluga, uhulu sérum, undo wanike twabibu yahangalie. Hata gakazitsi, hata madji yala uko, eka upasua ufumo ngondo hulu madji ya Evian ubale wende nde hangalie. Tsu amini uka ngapvo ntsi mbi harumwa hamwe dunia inu hama nde ntsi yahatru. Hauka ze ntsi zilo na problème, izo ntsi zilo na guerre. Sha ntsi ilo mwa amani itso fonctionner. Wandru wakubaliana ka uhiba yo normal. Leo ngono mndru mwa directeur, hamwe midji yahatru, kwadjadjuwa ziha. Leo wandru wandzo wabe hari ntsi ngendao. Yo kapvatsi photo. Wakati wadjo nambiya nihusite wedza, ndjadjo, ntsudjo fanya nihusite wapi. Hata ndjadjo ka besoin fanya, wedza bali nubwidzi, nubwidzi. Comment tu kaona baka ngwana mshahara 200 000, ngaona nyumba ya 20 000. À l'espace ya 2 ans, 3 ans. Na magari na fidjo na yasa. Kapvatsi ndrongo ndziro hama ka mwanadamu ngono ndrongo mbi, ila zayo zangalie. Mwenyezi Mungu harambiya, tsi ndo keri hezi umma piya, hauka si uamrisha ndjema, riharaza mbi. الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Hamba كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. Si ndo keri hezi umma piya, hauka si uamrisha ndjema, riharaza mbi. Harawa. Mwenyezi Mungu hamba riparane harumwa ze ndjema, riharaze mbi. Kuma leo wo wandru wadjudjuwa one ndrongo mbi hena mneno wadudaza. Hari ngamri, nguro hindri. Idjana dje leo dje. Ndo kana djana rikana wazee wahatru, harumwa midji yahatru. Watsuka ura ndrongo itsuka yontsi. Hauka waka uamini uka eya waumba ndo udjo warenga. الموت باب وكل الناس داخله. Hufa wo mwango na hena mndru ngodjo henda. Kuna shindo tawe mauti. Ya lazimu uke mwana ndo uka ufe, kakufanyiza lazimu. Maudu djuda uzisiwa, e ufanya, kakondo djawabu la udjibu. Ndo lazimu uke mwana. Sha ri nguko mhara bari ngodjo tolwa hazini. Hazi. Ngauna ankili, ngapvo wandru walima wala mapesa. Ngapvo wandru wasisa wala mapesa. Mana Mwenyezi Mungu hapva cerveau, uka uirumie. Uyenshi ndo, watsina ka udhulumu mndru, au ibia mndru, au hamba ndrabo, au rende nayi. Sha leo ngwandzo ujustifier ze mbi zaho. Bari ngauna, ari utsidjo tolwa hazini. Na Mwenyezi Mungu harambia ka, ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. Hamba wakati raumba mwanadamu ngaridjuwa ze ndrongoo ikao ngazimtrouble wa mwiso sha si ngasi karibu naye namna ya wokwe ngufikiri. Hauka hindri Mwenyezi Mungu ngudjuo hindri. Ngudjuo wakati ridjoka ufa. ونعلم ما توسوس، ونعلم حياتك، ونعلم مماتك، ونعلم رزقك. Si nde rihuruzukiao, ngarudjuo riziki yaho, ngarudjuo ufa. Yapvo eka ngona mndru wa umredjei, unredjei mimi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu nde harambia. فإذا سألك عبادي عني فإني قريب. Je suis juste à côté, unipara ndjo udja. Sha hindri, ukana karsu amini. Uka ngariswalio na usoma. Ngaridjazo misihiri. Sha karisi na uaminifu wa kimungu. Na Mwenyezi Mungu, udjibu na mndru amini. O wingu, ya aminio Mungu, na pvo katsuone ndziya sha ngu amini ka haumbu. Mwenyezi Mungu yandze mndru. Pvale إنا لله وإنا إليه راجعون. Emidji yahatru ngiambuduo ndrabo. Yanda na mila, yakaya, yaka uprotéger emidji yahatru. Irende ya système ya corruption, ya witsi. À l'exemple typique, ilo Ikoni. Ngapvo msiri wandiswa rona bese, tsikana mami, lio mami ra, hata pvaha kudjahisa. Msiri uhena mwango tolwa mapesa. Udja paro hisa, utsuhisa, kapvatsi mndru utsudja yambe. Pvanu msiri unu udje no. Sa djino ndo kubana ni namna iyo. Après, ngamdjo kaza yapvo na uonesa. Uka, ishifanyao utajiri wa mwanadamu. Mwanadamu ngwendo. Sha shimfanyao utajiri ni ndizo ya poser. Surtout eka idja ya kweli. Hauka ndrabo na uhara, kazipvia mndru pvanu. Wanadamu wendji wapvira mwe ardhwi inu, waenshi maha mishashi, sha wa marquer histoire, haizo ikao ya wapoze. Nga wanadamu wendji waenshi maha mindji mwe ardhwi inu, wafu ndo wadiwaza. Nga wanadamu wendji waka matajiri, wafu ndo wadiwaza. Sha wanadamu wa marquer histoire, wandza ze ndrongoo zishandja mwa ze ntsi zawo. Wa marquer histoire hata leo, ngwavumbulwa ndo, wapvo ngwazidi wahundra fadhila. Rangu wanadamu walo ma satisfait nao, wapvo hata Mwenyezi Mungu satisfait nao. L'exemple typique, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, uko habari ya wema hamwe ardhwi inu, ngamwonao mahala edini ya waswili leo. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.